Hey, ¿qué tal, banda? Este es un nuevo video de BMX por el canal abandonado. Ahora traigo un nuevo bike check para variar. Este canal parece de bike checks. Así que pues, vamos allá. Para empezar, tengo unos puños rancios, primo. Este me lo regaló el Charal Bike Store. Ya que se me rompió el izquierdo y este también ya volvió a romperse. Pero pues se agradece el apoyo. Son unos primos, pero no recuerdo el modelo. El Bars es un Fien Team 9.5 porque el Garrett Reynolds que tenía era muy corto y más bien muy pequeño de medida, y no me acomodaba. El poste es el mismo, el Fien Garrett Reynolds, un headset Neko pero con tapa primo. Mi horquilla es una Odyssey R15. Ya no tengo la R32 que solía tener. La mierda no enfoca. A ver, no. Ya enfocó. Aquí se ve las patitas, el offset. Es una Odyssey R15. Mejor me acomodo acá para mejor posición. El cuadro es un Fien Garrett Reynolds. Ahí pueden ver mis llaves. Y mis llaves salen. Es 25, es 2075 del Top Tube y de Chain Stain es 12.7. El ring delantero es el mismo, la Primo N4FL de siempre. El free coaster lo cambié por un Fien Cap izquierdo y con el mismo aro de siempre. Los pecs son los mismos de siempre, igual los de adelante. El plato es un Odyssey La Guarda, aquí se ve normalón, pero se ve ya bien acabado. Y mis cranks son unos 100, pero no recuerdo si son los segment. No recuerdo cuáles 100 son, pero son los que son 3 piezas, porque hay unos que son 2 piezas bidireccionales, 22 milímetros. Los pedales son unos Dakota Rouge. La cadena es una Merritt, demasiado sucia. No sé de qué diga Merritt. A ver. Sí, ahí se ve. Y mis valeros de centro son los Animal 22. La base pivotal es la de siempre, la Mission. Y mi asiento es el Fien Garrett Reynolds. Y mis llantas son las Primo 555C. Un poco resbalosas en el parque. En street no están mal. Y este es mi bike check 2023. Espero en este no cambiar de bici como siempre. Pues bien, creo que ya es todo el bike check. Sí, ahora vamos a hacer unas tomas de BMX. Y que casi nunca subo nada truqueando. Vamos a ver qué le podemos sacar a esta nave. Así que vamos para allá. Bruh. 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 Me está costando un poco hacer los trucos. No sé si es porque me duele la cabeza o porque estoy nervioso por la jam de mañana. No lo mencioné, pero va a haber una jam mañana en el skatepark del Bosque Cuauhtémoc, aquí en Morelia. No sé si vaya a grabar mañana, es más, no sé si vaya a competir, pero esperemos mañana a ver si pongo esos clips en el video de hoy. Pero sí me está costando bar manual, pero vamos a ver qué más le puedo exprimir.
Ok, banda, ese fue mi bike check y un par de sesh tierna. Y pues ya me voy, me quedé muy tarde, me enfrasqué mucho en ese tail whip. Y pues ya mejor me voy porque ya se me va a acabar la pila. Ah, la verga, sí me enfrasqué mucho con ese whip. De hecho aquí se ve cómo me acabé las calcas. Pero pues ni modo, ya saldrá otro día. Ya le avancé aunque sea al piso. Así que pues nos vemos en otro video. Así que pues gracias por ver.